sedikit nih. Kemarin Hayu sempat batuk pilek selama 2 minggu. Udah ke DSA 4 kali, udah minum berbagai macam obat juga nggak sembuh-sembuh. Stres dong sebagai ibu. Akhirnya saya menemukan produk yang the best banget, yaitu Si Popo by Good and Flu. Si Popo yang varian biru ini yaitu meredakan gejala batuk gagal dan melegakan tenggorokan. Jadi selama 2 minggu batuk pilek Hayu selesai. Dan sekarang saya rutin mengoleskan varian yang kuning ini yaitu Strong Immune. Jadi untuk meningkatkan daya tahan tubuhnya Hayu, saya rutin banget loh ngasih ini. So buat ibu-ibu yang galau dan bingung menangani batuk pilek anaknya, langsung order Si Popo dan harganya sangat-sangat terjangkau. Oke, bye.